Cé mar deirtear, there are a few people here in Gaeilge. Tá cúpla duine an seo. No, tá coppla duine an seo. Ní deirtear tá sé cúpla duine an seo. Clinnim an bátún seo go minic agus tuigim é, mar sa bhéarla deirtear there is or there are, ach sa Gaeilge tá a bhain. Cílíonn tá there is or there are. Braitheann sé ar an chomhthéacs. Agus an rud céanna san amsir caite, bhí cúpla duine an seo. Bhí cúpla duine an seo. There were a few people here. Agus an amsir aisteanach, bé cúpla duine an seo. Bé cúpla duine an seo. Má tá an bátún seo deanta agatsa, ná bí burtha. Ná bí burtha. Is cuma. Hici daoineú cabbéir bí. Agus más maiidlibh an tíléine seo, higlibh é a cheannach ar mo hiú idirlín Gaeilge i mo chrí.com.